¿Te das cuenta de que aprietas los dientes sin darte cuenta? Esto es muy común en personas con fibromialgia. El apretar los dientes o bruxismo puede ocurrir por tensión muscular, dolor o estrés, todos factores que se intensifican con la fibromialgia. Esto puede causar dolor de mandíbula, cabeza, cuello y aumentar la fatiga. Pequeños cambios como ejercicios de relajación, control del estrés y consultar al odontólogo pueden ayudar a reducir este hábito y aliviar molestias. No estás sola y tu cuerpo te habla. Reconocer estos síntomas es un paso hacia cuidarte mejor. Para más consejos, motivación y apoyo sobre fibromialgia, sígueme y caminemos juntas en este camino.